King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Be fruitful, be successful. Potang mabunga ka, maging kang matagumpe. Ating metung a kayanakan, ane kabiasnan. Kaning panaun ning pandemya, bayu panaun ning pandemya, megaral ya kareng mangasanting a eskwela, pegaral de reng pengari na, biasa ing anak, masipag ya. Kanitang mekapag-obra ya king metung a maragul a korporasyun king Manila, ane kadagul a sweldu tambing yang junior manager, uling biasa ya, atibat ya king masanting a university, kinawa ya pung metung a condominium. Maneng tang condominium, kailangan niyang bayaran for so many years, mga 20 years to pay. Mag-down payment siya, maragul, kabat babayaran ning maragul bulan-bulan. Kinawa ya pung kotse, uling masanting ne man a sweldu, itang kotse na babayaran ya naman. Ulugan ya. At siyempre, ing cellphone, masanting la pung laptop. Uling ing panalawe na, agyu na na. Matagumpe na ku ngana. Meko ne keng probinsya, taga-probinsya la pu reng pipumpunan na. At masanting ya pu obra, bayu pandemya, before 2020. At he's very happy, makakawani ne kareng pengari na. Deng pengari na menatili la keng matuang bale, keng probinsya, at keng simpleng bie. Kanita pung mika pandemya, ing karelang international corporation, nu ya magobra, memawas yang tau, memawas yang magobra. Uling meyna ing negosyu. Oneng karelang policy, last in, first out. Detang bayung kuang obra, detang anak a bayung mekua, ilang munang lako da obra. They kept their older, senior, experienced people. Miyabe ya pu kareng milako obra ining anak a biasa, masipag ne man. At maragul yang problema. E ne man manakit obra kanita, 2020. Uling mamawas la ngan empleyadu reng korporasyun. Itang kayang condominium babayaran ne. Itang kayang kotse babayaran ne. At dakal ya pa babayaran bulan-bulan. Deng credit cards na, babayaran na la naman deng mapilang purchases na. Kaybat ning mapilan mung bulan, ala ing obra, ala neng pera. Itang tagumpe na, bala na kaya na, melanat, mewala. Itang isipan nang mabunga ing bie na, e miglambat, megisanan ya. Bale pu nang gewa niting anak, likuan ing condominium na. E na ne agyung bayaran. Minuli ya keta karela keng probinsya. Minuli ya kang tatang na ampo kang ma na. I tatang na ampo i ma na masaya deng tinggap. Pwede yang tuknang keng bale, libre ya pa pasibayu keng tuknangan. Sindu deng binayad deng pengari na itang kotse na, e ku bali itang condominium nung sindu de reng pengaring bayaran de uling e no man pu talaga makwalta. Pero iting anak, siguru itang mumunang aldo ning meging yang matagumpe, mig-graduate ya, mika maragul ya sweldu, me-promote ya, isipan na, pwede neng kawani keng penibatan na. It's like a branch separated from the vine. Anti ya mu sanga, pwede na kung magsarili, kawani na ku keng kanakung penibatan a tanaman. Pero kanita mika krisis, melanta ya, detang bunga na mewala la. Masanting naman, deng anak yu, they will be successful. Maging lang matagumpe, makapanalakaran la keng sarili da. Masanting pu ita. Masanting deng anak yu, datang panaun, maging lang self-supporting. Mikasarili lang negosyu, obra, sariling sweldu, masanting pu ita. Pero e da sa pupututan itang relasyun da kareng pengari da. At mas malalam pa kaniti, ing relasyun da keng Apung Ginu. Uling potang ing material a bage, ing obra mung pagmaragul, ing kekang tagumpe pagmaragul, pota bigla na kang migising, ala na kang obra, o misara na ing kumpanya yu, o linipat la aliwang bansa ing kekang pipagobran, dinan da kang separation pay. Sometimes the enemy of success is success itself. Neng kai kalaban na ning tagumpe, ing tagumpe mismu. Potang inisip mu na, pepalub mu keng utak mu, matagumpe na ku, e ku na kailangan ituru yu ku, e na ku tuturu, e na ku didenan seminar, e na ku dapat mag-aral, ot kailangan ku pang makiramdam, I'm already successful. Fake. E tutu. E ustu. Because there are many people are so successful that their success is the cause of their failure. Pepalub da keng utak da ing tagumpe da, bala da anggang-angga matagumpe la. They separated themselves from the real source. Why will I listen? Why will I study? Why will I consider your formula? Ing kanakung formula, okay ne, matagumpe na ku. The false pride before the failure. I know it all. Balu ku na. Or the secret of success, I know. I have the formula. And then, they stop growing. E no daragul. E no mumunlad. Malalakwan na la. Truly successful people remain humble. Deng tune matagumpe tau, mababa la lub. E da papalub keni ing tagumpe da. At dinan tahimik la mu, e la mayabang, keng tutu makatuglung la keng tune panibatan ning tagumpe. Ing Ginu, ing Dios a memie bie kekatamu, ing kababan a makasadya tang makiramdam at mabiasa. Ing grasya ning bie manibatan e kekatamu, nune keng tune panibatan ning bie, ing tanaman, itamu mu reng sanga. So there's so much to learn. This is not yet the end. Dakal pa, dakal ta pa abalu. In the midst of success, you need the balance between confidence and humility. Potang makatagumpe na ka, masanting maniwala ka keng sarili mu. Pero maulaga, agyang maniwala ka keng sarili mu, you have confidence, you remain humble. These opposites create the tension of a real successful people. Aku pu, keng pangapari ku, kadakal ku ikit taung matagumpe. Detang tune matagumpeng ausan kung mabunga, fruitful people who are successful. "I don't know," ana. So they keep on learning and asking. Uling balu dang e da mangan balu, e la marine mangutang, e la marine magsaliksik, e la marine mababiasa. The real source of success and growth is from the vine. As branches, we are channels of that growth of success and fruitfulness. Let those graces of success and fruits flow through us, not for us. Enjoy being a branch. Enjoy receiving the blessings and let it flow through you. Potang ika metung kang sanga at maging kang mabunga, salamat keng Dios. Dadalan keka ing grasya ning kekang mabungang bie. At deng bunga ngaren, tandanan yu, e la man para kekayu. Para kareng aliwa lang makapamunga, makapakinabang keng bunga mu. Question. Atin kong balung tanaman mamunga, atin bunga kakanan da ing sariling tanaman? May repeat the question. Atin kong balung tanaman, potang mamunga ya, kakanan ne ing sarili nang bunga? Do you know of a tree that bears fruit and eats its own fruit? Menakit na kong manggang mamangan mangga? Menakit na kong papayang mamangan papaya? Menakit na kong mabungang santol mamangan yang santol? O menakit na kong bayabas a mamunga mamangan yang bayabas? Ali man pu, ne? Ikit ye pu ing malalam a kabaldugan na ning being successful is being fruitful. Deng aliwa, bala da maging successful la para keng sarili da. Maging mabunga la para keng sarili da. E pu makanyan ing panlalawe nang Kristo. Potang maging yang successful, matagumpe ing bunga mu, matagumpe ing bie mu, maging mabunga ka, buri sabian ing tagumpe mu, e man para keka, para kareng aliwa a makinabang. Antimo ning mabunga ing kekang mangga, ating mangga, ane ka bunga, at saka ane kayu mu, aliwa man ing mangga ing makinabang keng sarili nang bunga. Detang aliwang makapadurut kaya, manyungkit, mamupul, manaya keng bunga, ilang makinabang. O iti ing tune tagumpe a Kristiano. Potang isipan tamu ing tagumpe, para kanaku ya, ha, aku matagumpe, aku mabunga. Balamu, e ya sangayun king kekatang ebanghelyu. For a fruitful life is a successful life. And that successful life which is fruitful, the success and the fruits are not actually for us to celebrate only. Para kareng aliwa makinabang, magtamasa, at maging masaya kareng kekatang pipagalan. E ko pu sasakit a lub. Potang mabunga ing bie yu, o matagumpe kayu, at madakal la reng makinabang, at madakal la reng masaya, uling oita ing tune kayausan tamu, ing maging tamung mabunga, e para keng sarili, para kareng aliwa. Iti ing tune tang tagumpe. To be fruitful is to be successful. Iti ing kekatang mayap a balita, iti ing kekatang pasalamatan. King lagyu ning Ibpa, ampon ning Anak, ampon ning Banal a Espiritu. Amen.